Bon tardi na tur nos oyente 94.7 Bos di Boneiru y tur esunnan tambe cu bo por hoña via di Bos di Boneiru e plataformanan cu nos conoci. Awe nos ta den djaluna 20 di mei, nos shownan luna ta pasando bai aki y tambe nos tin cu bisa cu tin hopi informacionnan cu lo wordo trece dilanti un bes aki pa señor Rey Finis y e tin un invitado tambe y nos ta pasa palabra pa Rey. Ok, oyentenan, bon tardi. Bon bini, manera Ed a bisa caba awe 20 di di mei. Dia ta pasa masha lihe menshonan, hombo. Ki dia nos tabata bringa pa dia di Rincon etcetera, oh ya la bula bai caba, ya nos ta pensa pa esun di otro aña. Ok, awe manera Ed a bisa nos lo tin, nos tin diferente informacion. Bo ta haña cu Kaya seis ta Cayente, nos tin cu grita duru, tres bia nos a grita, ya cuatro bia Rene grita yere bala ta den gol, e bala ta den gol, e bala ta den gol, anto na tres ocasion la grite pa Independiente, Independiente ta e sorpresa, esey mi ta bin bek aki rato riba dje pa nos papia over di Kaya seis, pero prome cu nos bay cu tur e informacionnan. E duna resultadonan di weekend y locualnan cu tin bay pasa. Nos tin Neca awe den programa. Neca ta bay papia over di natural softball cu baseball di locualnan cu ta bay ta na caminda, ta locualnan cu nan ta bay haci pa engrandece e deporte di softball y baseball mas tanto. Un saludo pa Erika. Erika, welcome back Erika. Yega Boneiru shonan. Awe mainta mi ta tin conversacion cune. E ta hopi bon. Tur cos a bay bon. Awor aki ta locual cune tin cu haci ta cuida. Ta pesey boso lo no mire masha. E ta sconde dianan aki. Pasobra e ta AO ke men di laga nos spera. Pronto tur kos bai bon ku Erika. Shonando. Ok. Neka, bon bini. Danki Bon tardi. meneer. Meneer Finis. Bon tardi. Aki nan. Ok. Bon tardi meneer, bon tardi tambe na e radio escuchanan. Danki un bia mas pa acepta mi den boso programa. Y ya awe lo mi papia un tiki over di e opleidingnan ku nos ta bai ofrece. Ta asina ku. Tur aña di nobo nos ta bin ku opleidingnan pa e officialsnan i tambe pa e trainer, e coachnan. Esaki ta simplemente laga nos bisa parti di e parti di e meta, anto parti di e vision ku nos tin tambe pa aki un par di aña Tur nos hendenan ku ta betrokken den henter e proseso di beisbòl ku sòftbòl ta personanan ku ta opgeleid profeshonal. Anto bon ya nos a kuminsá e biaha for jaar normal i ter semper den despues di vakansi grandi nos ta bin ku e opleidingnan pero mirando ku tin asina tantu kos E aña aki, pero tambe teniendo cuenta cu e beschikbaarheid di e e personanan cu tin cu bin duna e lesnan, nos mester a a cambia e fecha na un tiki. Pero si, dus na april nos tabata tin e opleiding di scorer, caminda cu Linda Steiger cu a duna e prome opleiding tambe a bini trobe pa a guia e e grupo di scorernan cu e parti practico. Anto esey tambe a bay bon. Awor aki nos ta bay tin cuminsando 26 di mei cu ta djadomingo binidero, toch? Si. Djadomingo binidero nos ta bay cuminsa cu e TC één, TC twee opleiding. Anto esey ta e trainer coach opleiding. Dus bo tin e ora ey personanan cu ya pa hopi aña caba ta haci e trabao di coach pero cu no tin un diploma, ta haña e oportunidad awor aki pa nan por hala e diploma of Por ta personanan ku nunka no a coach, anto pero si tin e ambishon òf gana di yuda, anto yo riku tambe por apliká pa pa bai e opleiding. E opleiding aki ta ongeveer tres dia i mei. Bo tin tres dia, bo tin eigenlijk dos dia kaminda ku for di mitar di dies di meinta sinku or bo tin e parti di teoria. Anto bo tin den siman bo tin un okashon kaminda an parti anochi por hasi e parti práktiko. Anto e delaster dia ku ta djadumingu dos di yüni tambe ta bai tin nos ta bai ta na vèlt e ora ei bo ta bai haña algu di teoria. pero tambe praktijk, pero gewoon na veld mes. Anto na final nos a ser'é ku e diploma uitreiking. Ya, lokual ku mi por agregá pa lokual ta trata e opleiding aki, e ta importante foral pa personanan ku tin ambishon ègt di bira un un trainer òf coach. No solamente por ta e coachnan aktual di beisbòl, sòftbòl so, pero por ta kalke hóben ku ta studiando sport en beweging ku lo ke bira coach den futuro, e ta un bon komienso pa nan. Anto e ta importante pa motibu ku pa bo hasi e TC dri, Bo tin mester mester e diploma di TC twee. Dus awor. Awor aki TC één ta bai bini o TC twee? E ta bai bira un kombinashon di kon pasobra ku e promé bia nos a duna TC één promé, anto despues duna TC twee. Anto despues ku nos a evaluá ku e e trainernan dus e e e opleidernan nos a bisa ku hey eigenlijk Pa nos hasi un tiki op maat anto haalbaar pa na Boneiru, laga nos kombiná e dos opleidingnan huntu. Dus e ora ei, anto esei eigenlijk nos hasié a base di e grupo ku nos ta tin toentertijd tabata ta grupo di hendenan ku ta tin hopi eksperensia kaba riba e veld, dus riba field di trainer en coach. Dus E ora nos a mantené mesun konsepto awor aki, na moda ku nan por hasi unu i dos den un solo bia, pasobra e ta e ta haalbaar, e ta kos ku ta posibel. Anto ya despues esun ku ke sigui por hasi e TC3. Pero esei ta un otro un tipo di trayekto. Otro, esei ta na kaminda, esei ta bin despues. Esei esei por bin, pero esei ta dependé di e persona mes su inzet, su ambishon i su gana di hasiel. E TC één ke TC twee den unu ei, ora ku e persona hale, ki ki nivel e por train i coach? Laga nos bisa, laga nos bisa pasobra den futbòl, vòlibal tambe bo ta papia di e U. U, la, ma den beisbòl nos ta papia di U, ma nos ta papia di little, etcetera, etcetera. Anto, di tantu te tantu aña bo no ta papia di U. Anto, den futbòl bo ta, bo ta siña pa bo por train U te U tantu. Awor aki nan nan laga mi bisa mi tini mi por train señor, junior, little, etcetera. Sí. Bon ya den beisbòl tambe bo tin kategoria di edat, pero e e inhoud di e training ta buta ku bo por train for di mucha te ku adulto. Dus e e opleiding no ta repartí den kategoria di di edat. Dus si, na momento ku bo tin e opleiding bo por bo por coach No solamente team di hoben pero tambe gewoon team di hende grandi. Pero e opleiding pasobra awor ki mi ta referi na docente, ora ku bo ta docente bo tin bo tin leeftijd, bo tin edad ku bo ta siña su psicologia special pa e edad ei. Anto esaki pasobra kada kada edad tin su Tin su, laga nos bisa, su eigenschappennan. Anto bo ta haña den e training aki Sí, bo ta haña jammer. eigenschap di e junior, laga nos Sí. bisa, de little, de junior, kuné, kuné, Sigur, kuné. sigur. Jammer ku mi no a bin ku e documento, lo mi a por a splika un tiki mas inhoudelijk kiko bo ta haña, pero mi ta komprendé na unda meneer ta. Ta p'esei e opleiding aki ta wòrdu duná tambe dor di dos Diferente persona. Anto unu cual ta Ben Thijssen ta verdiep su mes mas den e parti di tactica, technisch, techniek cu eseynan. Anto bo tin e otro meneer Van Eijten cu ta un docente di scol cu ta haci e parti di didactisch. Caminda cu bo ta siña con pa siña e mucha. Anto bo ta siña con pa siña e persona of e hoben. Ke men di cu. Dus bo tin bo tin tur dos, anto e ora ei bo tin, anto es mas e e biaha aki ku ta e rode draad eigenlijk, e biaha aki e rode draad ta eigenlijk juist esei, nos kier a Nos kier a tambe focus un tiki mas riba e parti pedagogico, caminda cu e coach ta haña toch no no heel uitgebreid, pero tambe un workshop cortico basic di. Kon eigenlijk bo tin ku ga om ku mucha? Mucha. Pasobra bo tin diferente kasosnan, diferente muchanan ta bin di diferente edat, anto tin ora e mucha ta bin tristu, e mucha ta bin ku gana, e mucha ta bin sin gana, anto e ora ei bo komo coach bo sa tambe kon por Pa bo kon bo por approach nan, atendé si. i approach e hoben ku por ta ku normal ta bin ku yen gana pero awe tin ménos gana por ta kiko ta su. Dus esei pa nos ta importante pa bo krea e E e espacio veilig pa e mucha cu ta bin train ey, mas e con e mood ta, abo como coach con pa bo toch ga om cu e situacion. Dus. E personanan cu ta bin duna e opleiding ken ken nan ta, di unda y. E dos personanan aki ta di Corsou. Nan mes a duna e prome tres opleidingnan mes tambe kaba. Anto bo tin señor Ben Thijssen. Señor Ben Thijssen ta un un coach di Kingdom Team. Segun mi e ta coach di tercera base di e Kingdom Team di Hulanda. E ta traha, e ta funciona tambe bou di KNBSB. Anto hunto kuné bo tin meneer Payo van Eyte. Ta para Payo su nomber mes mes awor aki pero bo tin Payo van Eyte. Pero e combinacion ey a resulta di ta gewoon hopi bon. Nos a mak, nos a evalua e prome trainingnan y tabata gewoon hopi bon. Naka, un ehempel, si laga nos bisa, ami ke, bon awe puntra bo pero pa tur hende, si laga nos bisa bo no ta interesa pa haya diploma etcetera, pero bo por participa den e opleiding, den e opleiding aki y pa bo tin know how kico ta pasando cu coaching anto cu bo tin cu paga pa hacié. No, e ta completamente gratis. E ta completamente gratis anto ya na momento Ku e ta gratis, bo tin ku bo mester haña bo ta mara un par di kondishon na dje, sino e ta bira muchu vrijblijvend. Pasobra e ta gratis pa e persona ku ta partisipá, pero pa nos komo federashon e ta gratis. Nos tin ku kumpli ku tur e gastunan ku ta bin kuné. Dus nos mester sòrg pa ticket, nos mester sòrg pa estadia, pa e personanan ku por haña nan daggeldvergoeding, outo, pa nan por bin duna e training. Ta nifiká ku nos ta invertí, anto e persona ku ta bin partisipá den e opleiding no tin mester paga, anto lokual ku e tin ku duna bèk ta ku su presensia. Pasobra esei ta un dje eksishonnan si ku nos tin, ku na momento ku bo inskribí bo ta hasié vrijwillig. Pasobra nos no ta obligá bo inskribí, pero ora bo inskribí si e no ta keda vrijblijvend, pasobra bo tin ku asumí ku bo responsabilidat di yega e opleiding i kumpli. Anto, ya. No, no, pa yeg'é, pa Sí. esei mi ke men. Ku a hisa Stella mi ke bai djis pa mi ta na altura di laga Sí. bisa ku tin reglanan nobo, ku tin algunan nobo Si ku no, bo mester mi bin ku por un meta, sí mi ta haña. Mi ta haña ku bo mester bin ku un meta, anto e meta ei mester ta hal bo diploma. Paso, wak, e bo tin, bo tin ku kumpli ku e dianan Ku e les ta wòrdu na, dus bo tin ku yega. Naturalmente tin kaso ku tin bia kosnan ta pasa, un persona no por yega, anto esei semper nos por hasié den overleg, pasobra ta kos ku yega i pasa. Tin hende ta bisa, hey, di tal ora pa tal ora mi tin ku bai bin bèk. Semper nos ta sòrg pa e haña e material un dia promé òf pe traha riba dje òf manera na un sorto di huiswerk, pero na modo ku no ta pèrdè e pida modulo òf wat dan ook. Pero Sí ta importante pa bo cumpli 100% di aanwezigheid na modo cu bo tin derechi riba bo diploma. Enton e ora ei esei ta e meta, dus pa bo haal bo diploma. Dus pa mi ta bisa pa participa pa djis bin sinta pa bo, no, mi ta mi ta kere cu esei mester ta e meta. Anto e ora ei, ora bo tin bo diploma, Bo ta kom in aanmerking pa e siguiente stap si bo ta interesá pa bai. Oké, oké. Pero e ta kompletamente gratis. Sí, oké. E ta, e, esei ta un bon. Ku kua number di telefon o ken nan mester tuma kontakto kuné i tin diferente hende ku a inskribí kaba? Sí, nos tin awor aki diferente hende ku a inskribí kaba. Mi ta kere ku nos tin un lugá sí ainda pa personanan ku ta interesá p'esei nos ta ei eigenlijk awe tambe. Nos tin lugá dus pa personanan ku tin gana di siña bira coach, trainer òf coach, sea di beisbòl òf sòftbòl, sea mucha òf hende grandi, por inskribí libremente via mi number di telefòn. Nos ta hasié lèker simpel e biaha akí, gou manda mi un whatsapp bisa mi. Mi ta interesa pa participa den opleiding na 784 49 97 y e ora ey mi ta zorg pa e persona poña e informacionnan. Anto esey tambe ta conta mesun cos pa e opleiding di umpire cu lo tuma lugar den juni. Den juni. Si. Dus esun cu ta bini aki ta tuma lugar di. 26. 26 pa 29. 26 pa 2 di juni. 2 di juni. Corecto. Ok. Juni. Pero e no ta tur dia no, dus den e siman ei bo tin e momento. Si, si, ok, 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 ok. Pero tur e informacion ei ta riba nos Facebook page tambe. Anto e umpire opleiding, si mi por schakel mesora pa mi bai einanan na e umpire opleiding, esei nos tin dos grupo, bo tin e parti basico, bo tin esun advanced. Anto e basico ta djesun cu djestres di juni. Anto e advanced ta dies ku 12 di yüni, anto djasabra 15 di yüni. Tur dos e gruponan ta bin huntu pa kaminda nos bai buta live game, dus nos bai buta gewoon forma un wega na moda ku e umpirenan e ora ei por hasi e parti práktiko. Mi ta mi ta kere ku lo ta hopi bon pasobra komo trainer, coach, bo mester ta na altura di regla. Umpire ta basá riba regla di softball ku baseball. Sí, Bo ta sí. bo ta bo ta deseá pa trainings coach nan ta riba e mesun nivel, laga nos bisa ku ne umpire, pasobra e mester dominá su regla pa e Sí. por dirigí e wega. Bon ya, e eigenlijk, ya e umpire tin ku dirigí e wega. Sí, Ta nifiká sí. ku e mester ta bon na altura di regla i coachnan mi ta kere gewoon durante di añanan di experiencia tambe ta siña e regla. Bo tin coachnan ku bo tin coachnan ku ta umpire tambe i bo tin Sí, tin coachnan ku combinacion mihó no sigur. tin e ambicion di bira umpire pero sí nan ta verdiep nan mes den regla. Correcto. Ke men di ku anto ya e ta e ta handig pero ya esei ta un zelfstudie esei ta e persona mes mester inverti su tempu pa hasi esei. Anto eigenlijk mesun kos ku e umpirenan pasobra na momento ku e umpire hasi su opleiding e advanced mes ainda e no sa tur regla. Ta nifiká ku Bo tin ku keda verdi bo mes den regla, Korekto, keda korekto. habri buki regla, Sí, keda ke lesa, keda regla ta lesa kambia, na moda etcetera. ku korekto, na moda ku bo por keda up to date tambe vooral pa e kambionan ku tin kada bes. Pero ya e ta e ta un trayekto tambe paso mesun kos ku ora bo hal bo diploma advanced di umpire bo ta subi veld bo por bo por empayá un wega Pero dan nog mens bo ta un hende dus por haci fout, anto ta durante di añanan di experiencia e ta crece, bo ta crece como un como un professional umpire paso ta tiki tiki e ta bay. Dus Tiki bo tiki, ta paso sí. bo hal bo diploma No, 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 mi ta bo ta mihor, cla. no. Bo Bo experiencia no ta cla. tambe E tin cu ora bay ei conta. eigenlijk e ta cuminsa. E ora ei eigenlijk e ta cuminsa. Anto hopi zelfstudie. E persona tambe mester tin, laga nos bisa, e e motivacion intrinsiek di su mes pa e por habri un buki regla pa bisa, hey, bo sa e situacion ke a pasa cu mi awe, laga mi bai wak kico. Bo sa con? E reglanan na cua idioma nan ta? Pa nos ingles, papiamento, Bo ke hulandes. den e opleiding? Si. Bon ya, buki regla bo ta haña na tur na tur lenga. Online bo ta hañ'é tambe. Na tur idioma. Na tur idioma. Anto, pero pa ku e opleidingnan esei ta un kombinashon di hulandes, papiamento ku ingles. Pasobra ya den beisbòl bo tin hopi terminologia ku ta na ingles. Ingles. Anto ku ta mesun kos na hulandes. Anto ya konhuntamente ku e e coachnan òf e esnan ku ta duna e opleiding, depende e grupo bo di bo deelnemersnan, e ora e ta bai Wak kiko ta e mihó idiomanan pa usa durante di e opleiding na modo ku bo sa ku tur hende por komprendé. Ke men di nada di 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 spañó den dje òf tin un tiki spañó tambe? Nos Pasobra mi ta kere seka sí. nos seka nos ta multilenguahe nos Sí, tin ku sí. papia di e opleiding aki. Sí, klopt. No, esei ta algu ku for di kuminsamentu mi a boga p'e. Dus laga nos bisa tur e opleidingsboeknan ta wòrdu vertaald tambe na papiamentu. Oké. Spañó, ainda nos no a vertaal buki na spañó, esei ta pa motibu ku e doelgroep spañó no ta ta asina grandi ainda. Pero si nos tin personanan ku ta papia spañó ku a yega i partisipá, anto e ora ei nos ta usa mas bien e terminologianan na ingles ku nan. Pero importante ta e. E trainer, dus esun ku ta duna e les, mester sa kon pa ga om ku e situatie ei kaminda ku tur hende por komprondé eigenlijk kiko ta pasando. Anto hopi bia manera den e umpire opleiding nos tin Rick Zwanenberg ta bin huntu ku Marwin Kleinmoedig, anto ku tambe mayoria bia mi ta hasi un un kombinashon di un hulandes europeo dor ku ta nos mester tin Trainernan sertifiká di KNBSB na moda ku nos por sertifiká nos personanan ku ta bai hasi e lès. Ke mende ku ta nifiká ku outomátikamente e persona ta bin for di Hulanda. Anto semper mi ta purba di kombiná ku un persona lokal òf un persona ku por papia papiamentu na moda ku Bo tin, laga nos bisa, e. E balansa. E balansa i ku tur hende por, por komprondé. Dus awor aki nos tin Rick ta bin trobe, anto e ta bin huntu ku Marvin, pa nan bai duna tantu e básiko komo e advanced. Neka, wanneer nos a palabrá, nos un tiki over tijd, pero no ta nada. Bo tin algu mas di bisa i ku bo por a ripití e fechanan lo ta hopi bon. Anto pa nos clausura e parti aki. Ok, bon, mi kier haci en todo caso un invitacion na tur persona hoben cu kier bira sea coach di sea baseball of softball of un persona cu tin ambicion of gana di bira umpire, mi kier invita nan pa e coach opleiding ta tuma ta cuminsa 26 di mei. E ta kaba dos di yüni, anto den den e temporada ei ta tres dia di di teoria i un dia di prak di praktijk. Anto nos tin e parti di umpire básiko ku ta diesun ku diestres di yüni, e advanced ta dies i diesdos di yüni i diesinku di yüni ta e delaster dia kaminda nos ta hasi e parti práktiko. Tambe un tiki teoria anto pa nos ser'é ku sertifikado uitreiking. Na momento ku bo bin e dos opleidingnan aki, bo ta bo bin tur bo dia na bo ta haña bo op bo diploma sertifiseerd di KNBSB, kual ta nifiká hopi paso si por ta un hóben desdi bai biba Hulanda e por traha gewoon komo coach pa KNBSB. Anto pa inskribí por tuma kontakto ku mi via WhatsApp na 784 49 97. Manda mi nòmber, fam i fecha di nasementu, anto yori mi ta zòrg pa pa bo por haña informashonnan. Ok, ok. Bon. Ok, Naka, masha masha danki i mi ta deseá bo éksito Ku e opleiding mi ta spera ku nos haña nos hendenan haña bon opleiding moda ku nos hendenan ta bon sertifiká, moda ku nan por duna bon training manera nos a bisa un e psikologia i siña bon kon tin ku handle ku mucha. Esei ta mi deseo di mas grandi. Bon? Masha masha danki i felis tardi. Ok. Bueno oyente esei tabata Neka. Lastima awe tambe mi ya den lat mi a sa ku Joe di pa volleyball tambe tabata tin e personanan ku a duna opleiding of ku a bini pa reunionnan anto esei mi lo tin Joe den un otro programa. Kaminda ku ne lo bai papia di esei, pasobra nan ta biahando, ke men di ora nan bai bin nan lo tin muchu mas informashon. I ya, laga nos spera ku tur deporte na Boneiru krese bira grandi, krese bira bon. Hendenan ku ta traha den deporte, ku ta trèk e garoshinan, no no keda sin hasié, sigui ku kritika, no kritika. Sigui paso un dia bo ta vense. Sigui dal bai, anto na dado momento bo ta mira kon bo ta gana gloria. Mi tabata kere papia tambe esei ta den mi siguiente dianan ku mi tei p'e programa tambe di deporte di bela ke men di mi ta purba di trese tur tur deporte, informashon di tur tur deporte. Padilanti. Dus awe nos ta tin volley, no ta haña nos ta papia di, no sorry, baseball ku softball. Dus nos ta bai papia di volley ku Joe, despues nos ta bai papia di bela, etcetera. Ke men di nos ta keda up to date shownan. Independiente! Independiente shownan! Kaya 6, oh oh, mira aki, Kaya 6 ayera a sera ku Independiente un viktoria di 3-1 riba Vitesse. Ya, yama pa Vitesse ku le sali kore dilanti den henter kampeonato ta dilanti despues la keda sak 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 te awor aki la yega kaya 6 te awor aki la kaya for for di kaya 4. Jammer pero un Saludo pa tur hende di Independiente ku ayer a logra un viktoria i klasifiká. Awor aki ta dependé di e wega di djarason ku Dios ke di Estrella kontra Vespo ken ta bira number kuater ken ta bira number tres. Ma na e momento aki Independiente ta number tres ku shete punto, Vespo ta na di kuater lugá ku seis punto. Independiente su doel saldo ta positivo unu i di Verso ta positif tres. Ke men di, akinan bo ta haña ku kon ku bo mir'é, Vespo tin ku empatá e ta bira di tres òf e gana di outomátikamente e ta bira number tres. Un ekipo den e kaya seis aki ku Pa ami a krese enormemente ta Vespo. Vespo a krese ku awor aki prome den kampionato mi ta mira Vespo tabata tambaleá hopi. Vespo ta bin un bon, un kayente, un friu, un kayente, un friu, pero den kaya seis el a bini kayente, el a sali un tiki friu ma el a bira kayente awor aki. Herebé bai Vespo ta bai vorá riba e lastu dos weganan ku la hunga paso ta ei riba bo tin ku midi forsa riba Flamingo ku Real Rincon. Ku bo por dominá e dos ekiponan aki ta nifiká ku bo tambe ta konta, ku bo tambe ta den. Anto manera Vespo bini e dos weganan aki, tantu Real, tantu Flamingo, tantu Independiente tin ku tene kuenta ku Vespo. Ke men di, Laga nos ban wak kiko te pasa awor den e kaya kuater. Mi ta kere ku, ya, Vespo un viktoria. Djarason ku Dios ke riba Estrella. Estrella ku a pèrdè tur wega. Esei ta hopi yama pa un ekipo manera Estrella. Mi tabata papia ku un hungadó klave di Estrella, anto e ta bisa mi, E kos aki den historia di Estrella ta e aña di mas malu ku Estrella ta ta. Esei ami mi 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 no tin e historia di Estrella bon dominá, esei mi tin ku bai wak ainda pa mi por bisa di mi mes bèrdat, pero el a pidi mi pa mi bis'ele, anto mi ta bis'é ku ya, ban wak awor kon Estrella ta bai sigui. E ora ei bo ta haña Vitesse, un ekipo ku a sali kayente, tabata mustra e revelashon, pero na dado momento e no a logra klasifiká den kaya kuater. Lástima, pero no tin modo di hasi. Ban shownan, ban traha pa otro kompetisi, pa otro seizoen. Nos ta bon prepará pa. Ya, Vitesse por bolbe bisa tami ta Vitesse. E ora ei mi ta duna un pabien n'esunnan ku a klasifiká, ku ta Real Rincon, Atletico, Flamingo, Independiente, Independiente, historia, historia, Real a bisa esei diferente, na diferente okashon ku nan Ta konta, pasobra si bo mira bon, nan ta hinkando gol, pero jammer ku nan ta permití poko, esei ta un un defisensia pa nan e permití ku nan ta permití ei, pero nan a lanta kabes ku nan den kaya seis aki, nan a hinka gol, nan a hinka ocho gol, permití shete, ke men di nan produs saldo ta plus uno. Nan a hinka mas tantu ku Vespo i pero un kos si nan a permití mas tantu ku Vespo. Esei ta e e yamer pa nan. I bo ta haña dus djarason wo e lastu wega di kaya seis ku ta Estrella kontra Vespo. Shonnan ban mira ta ken ta sali de porta grandi ma den e kaso ki Estrella no tin nada di pèrdè pasobra gana o pèrdè Empatá kiko ku ne hasi, Estrella ta fo, Vitesse ta fofo, pasobra Vitesse no tin wega mas pa hunga i el a kaba ku solamente kuater punto, anto un dulsalo di negatif vier, negatif kuater. Nos ta sigui ku e. Mi ta bisa e. E tabla di goleador di campeonato di FFB, bo ta haña den kaya seis bo ta haña Ayrton Cicilia ku kuater gol, sigui pa Seintje ku tres gol di Flamingo, sorry, di Vespo, di Christopher Papa Isenia di Flamingo ku Tres gol bo ta haña Mues di Independiente ku tres gol, bo ta haña Michel ku di sorry di Atletico Flamengo ku tres gol, anto Felix Verhaar Real Rincon ku tres pun ku tres gol na marka riba su nomber. Djeinan nos ta haña. Mi ta bai pasa riba e e kopa resultado di Kopa Lito di siman dies, esei ta bai na den kategoria U nuebe A ku B, bo ta haña U nuebe B Titans B kontra Real Real Rincon Rincon. Kon Real Rincon, e wega a sali Real Rincon gana ku skor di 9-4, U nuebe B, Titans seis, shete, Young Boys unu, U nuebe B, ATC B sinku, Vitesse B tres. Aki nan Vitesse ta gana kategoria U 11 A. Ku B, bo ta haña U 11 B, Titan C ta sero, ATC C kuater, U 11 A, ATC dos, Vitesse sero, e ATC ta bai. Den U 11 A, Titans seis, Juventus dos. Kategoria U 13 A ku B, U 13 A Titans seis, ATC sero, U 13 A Red Stars dos, Juventus dos, un empate einan. U 13 B Titans B dos, Vitesse B sero, U 13 B Titans C bo ta haña unu, ATC B sero. Kategoria U 15 A ku B, bo ta haña U 15 A, ATC nuebe, Red Stars sero. E e, Red Stars a kiko pasa? Skor ta grandi. U 15 A, Flamingo 14, Real Rincon sero. E e, ban mira, ban mira, ban mira shownan. Kategoria U 16 M, bo ta haña U 16 M, ATC seis, Real Rincon unu. E categoria U 21, esey ta mi no ta mira e score aki e no a sali, ma ta Real Rincon ATC, esey mi no ta mira e score dus mi no por bisele. But nos ta haya verder, nos ta sigui e ora ey cu. Ya tin ora telefon aki ta. Nos a sigui ku 50 plus, wega di 50 plus. Nos ta haña ku ultimo ei bo ta haña sorry e resultadonan Nos ta haña ku, Hey, Erika a manda e resultadonan pa mi, lokual ku lo manda mi sa informashon di ku ta bini. Oke, laga nos wak. Champs ta na kabes, despues sigui pa La Fama, despues no ta haña Deportivo, bo ta haña Rincon Vets, sigui pa Hobon, Tera Blanku, Arriba Peru, Vets Uni Uni, Vets Union. Despues nos ta haña e e rondo dies, bo ta haña, si a ta na aki, dia 18 di mei, Champs, Yamada? Ok, laga nos tuma e yamada, pero mi kier a kaba duna e resultadonan aki despues no mi ke risibi yamada. Dispensashon, laga mi kaba esaki si no nos a keda bai bin. Laga nos, manera mi kaba mi ta warda un yamada. Bo tin Champs kontra SV La Fama a sali unu. 1. Esei tabata e score di weekend ku a pasa ei. Bo tin tabata tin SV Rincon Vets kontra Arriba Peru 3, 0. Vets Union kontra Deportivo 0, 3. He, Renny, Bai hinka gol, laga nos sa. Hobon kontra Tera Blanku 7-1 golia Hobon a golia Tera Blanku. E e ròndu djesun ku ta kontinuá 25 di mei lo ta pa sinkor Tera Blanku ta sali kontra Champs bo ta haña pa Kuart pa seis seis, La Fama kontra Hobon. Nos ta haña mitad di ocho, Deportivo kontra Rincon Vets i kuartu pa nuebe nos ta haña Arriba Peru kontra Union Vets of Vets Unit. Eseinan mi tin pa bosnan. Anto otro kos tambe, oyente awor bo por yama. Nos, locual cu mi tin pa bosnan, weekend ey diferente campeonnan a caba cay na Europa, un di nan cu tabata Manchester City. Manchester City a titula e campeon, el a gana, dus el a caba cu 91 punto, el a laga Arsenal na di dos luga. Ok, nos tin un oyente, oyente. Nos ta wardando. Nos tin un oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Bo ta direct otro eternan. Mi kier pa e kuaternan ku sali na mes kuater bai tots. Anto ta kuenta di unu ku tres, dos ku ku kuater. Jolly bra. Bai hacié. Bai totse. Bai wak ken ta bai ku ken. Bo a comprende mi? Esei mi ke. Ok. Bon, esei ta keda, danki pa e, danki pa e pensamentu. Esei ta keda na, na, na FFB, bo ta haña diferente pensamentu over de un ku kuater, kuater ku dos, etcetera. Pa ami, Kua ku sali topa otro no ta un problema pasobra tur tin ku topa tur. Anto pa ami kua ku sali topa otro ku na tos o na bisa kuater kontra un, kuater sorry un ku kuater, dos ku tres, ya wega ta bai tin tur tin mi tin ku sali topa tog of mi tin ku hunga kontra dje tog. Ke men di pa ami personal señora. Pa ami no ta problema e lokual ku Señor ta bisa, ku bini kua, kua, unu, kuater, dos, tres, tambe ta bon pasobra kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, tur tin ku hunga kontra otro. Ya, oyente bo ta den aire. Rey, un bon tardi. Ata mi no sa ku Eddie tambe ta huntu ku bo. Hallo. Hallo, si. Eddie tambe ta ku bo? Eddie, Eddie, si. Eddie Ah, t'ei, bon, Eddie ok, t'ei. ok, e ta ok. E rey bo sa mi a keda masha contento e e señora cu a caba papia cu bo, cu bo a papia cune tocante di regla. Pasobra aki na Boneiru tin hopi hende of hopi futbolista cu no sa regla. Ata tres siman pasa Eddie a bisa mi tambe cu mi sa regla. Anto kiko ta pasa ku ami nunka mi no hay un tabel di regla den mi man? Me me a yegi dirigi de de me a yegi dirigi ekipo i te ainda e ekipo ta existi pero mi ta duda ku tur ekiponan tin un regla den nan man. Awor mi ke puntra no wak aki rey no ta ami ta bisa Awor e ki Vitesse tin ku bin hunga ku e ganador ku sali den FFB. Esunnan ku tin ku bin hunga pa FFB, anto Vitesse tin ku bin hunga kontra nan. Awor mi ta puntra, mi ke pa bo bisa mi sinceramente, Rey, e kampionato di futbol ku a organisa ku nos a Regla, Te ku awor aki tin kaya kuater ku kaya sinku, awor mi ke puntra, ta di FFV ta òf no? Ta di kiko? Mi ke puntra esei, kontestá mi esei, òf Eddy. Eddy, Eddy a kontestá? No? Ainda kontestá? Esei mi a kere FFB tin ku kontestá e preguntanan ei pasobra ta kosnan ku wak ami òf Eddy òf Renny nos no tin esei den nos man pero manera Ludy mes a splika kidenan ku tur kos ta bai drai a base di regla anto e ora ei nos tin ku bai wak ta kiko ta konta kiko ta Konta e ora ei ibe komprendé, dus esei ami no por yuda ibe kuné. Sorry, si mi ta na altura di tur tur e lokalnan e reglanan e ora mi lo por a yuda ibe kuné. Pero ibe danki ku bo a a remarká e parti ku Neka e mucha muhé a trese sobre bèrdat nos ta drai riba hopi bia nos tabata drai riba riba mi a siña algu mas un a bala bon ke men di mi ta bira coach, mi ta bira etcetera, pero awendia e cos ei no ta asina mas, bo mester tin psicologia, bo mester tin didactiek, bo mester tin tur e con ei pa bo por ta na cabes di un ekipo pa coache etcetera. Anto esei nan ta bezig cune, volleyball tambe ta bezig cune esei, Djo a bisa mi cu volleyball tambe ta trece hendenan pa bin duna training, pa bin duna opleidingnan pa hendenan por bira certifica, moda cu nos ta haña hendenan certifica. Mi tin den cuartico hopi hende ta papia di papel, no papel, etcetera, pero awendia shonan tur cos a bira papel. Esey mi ta cera cune. Anyhow, shonan, pasa un feliz atardi y aki nan nos a cera. Mañan cu Dios ke, Renny ta sirbi bosnan. Danki. Bon, shownan, awe nos tin Omiras, Omiras. Bo kòki personal a prepará e siguiente platonan, Bonchi kòrá, djesun sinkuenta pa plato, galiña stobá, djesun dòler, rips stobá, djesun sinkuenta, Tur bo por haña sea aros, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf ku spinasi, berdura bèrdè òf salada herebé, tur bo por haña. Pa bo por haña esaki, bo por kis for di nan, hasi bo yamada, app, etc. Pa bo haña bo galiña dushi dushi. Nos tin awor Punta Blanco Chicken Farm tin galiña krioyo na benta pa solamente tres pa dies dòler. Yama Win mesora i e t'ei pa yuda bo. Bo tin Punta Blanco 90, e adres ta Punta Blanco 90, e number telefon ta plus sinku nuebe nuebe, kuater bia shete sinkuenta diesdos. Ke men di yama win, deal ku win, ya bo ta haña bo tres galiñanan pa dies dòler so so. Danki, te mañan ku Dios ke. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795, 36, 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, Masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lak 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, Yama Carrera libremente na 785 30 09. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta di bra bra vrum vrum. Áreanan akuátiko di Boneiru ta e lugá ku mi ta bai pa pasa bon ku mi famia i amistatnan. Pa mi e áreanan akuátiko di Boneiru ta nos lugá di rekreo kaminda praktikando deporte nos ta selebrá naturalesa. Para mi los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura, explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld, een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. E áreanan akuátiko di Boneiru ta nifiká algu diferente pa kada un di nos, pero huntu nos tin e kompromiso pa protegé i tesorá su ekosistemanan vital. P'esei nos mester mantené Lac pa semper. Esaki ta un mensahe di Stinapa, finansiá pa Resemble Program, Union Oropeo i Expertise France. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti Boneiru su desaroyo. MCB, MCB, nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyentenan bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 20 di mei. Awor ki nos falta diesun dia pa nos yama luna sinku tambe bai bai 2024. Asina tempu ta sigui bai, asina desaroyo ta sigui bai, hende ta nanse, hende ta muri, pero bida ta sigui. Awe den nos programa nos tin un tiki special den sentido cu nos ta relaté den un programa cu nos ta tin siman, no, den e djabièrnè despues di Asunción, caminda cu nos ta tin cerca nos akinan tres dokter di cas, cu si boso ta corda, Dòkter Lont, Dòkter Castro y Dòkter Bernabela, cu ta takinan pa a duna un reconocimento posthumo na Dòkter Dick van der Vaart, kende a fayece y e dia ey tabata su dia di despedida for di e mundo aki, a crem'é y nan a conta nan bida y un di e Kosnan ku tabata highlight den Dòkter Van der Vaart su bida na Boneiru tabata su esfuerso huntu ku Dòkter Douwe van der Heijden si ku mi a komprendé. Anto bida ta straño, ki dia mi ta seka un hende, anto el a konta mi un tiki mas di e detaye di henter e parti di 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 dai duikkompres akinan. Lo mi tres'é dilanti no pa pa hasi niun daño pero dis pa e kuriosidat. Anto. E hecho ku el a krea aki na Boneiru un sentro kaminda ku por atendé. ku turistanan pero tambe nos hendenan lokal ku por haña nan den problema ku sambuyamentu ku ta un malesa ku nos ta bay tende kiko e por kousa. A dun'é nòmber tambe i banda di esei a usa e mesun kamber ei pa por trata otro malesanan nerbosa a tene tempu, ta parese suku etcetera etcetera, herida na pia etcetera etcetera. Anto despues di e programa ei nos tabata tin kontakto, eigenlijk el a tuma kontakto ku nos, presidente di e fundashon di e decompressing chamber ei ku ta señor Rick Nicholson, un yu di tera. Ku ta dòkter, pero dòkter riba tereno di arbo mas tantu, anto nos ta bay kombersá ku newe riba e tereno. E ta kompañá pa un señora Lucia Rodriguez, ku ta e dòkter ku ta atendé ku e dòkter Krems, pero nos tin ku bisa señora Lucia ta tende komprendé ingles, anto e ta akinan pa asistí Rick riba e parti médiko si tin kombersashon, mi ta maginá mi òf tékniko pa yuda. Dus nos tin ku pone nos entrevista tin bia na ingles, papiamento etcetera. Pasenshi, pero nos ta bini informashon balioso, esei ta importante. Rick, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi. Danki pa e ya chèns ku nos por pasa splika algu eigenlijk kiko e recompressie tank ta para p'e, kiko el a nifiká tur e tempu. Anto plus unda nos ke bai ku e. Sí, es importante, sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Dus, ja, eigenlijk ten eerste mi lo kier a bisa ku, ja, Dick ta hasi hopi falta mes. Parina. Welkom, Lucia. Well, uh, Dick was retired, but he was very, very nice. And all his work in the island and for the recompression chamber is invaluable. He was um, much respected, and everything that he does is essential to be there today. So where I, you come in the picture? Uh, I come. I came from Brazil. Okay. Uh, I'm a doctor, so I am infectious, infectious disease and intensivist care, and I'm a diving doctor, so, or otherwise an hyperbaric doctor. So originally you're a diving doctor. Who, who address? First, first I was an infectious disease Infectious, doctor. okay. Yes, and then intensivist intensive for intens care. intensive care. Okay, okay. And rescues. So I was used to fly in these helicopters of rescues to jump in the ocean. Okay. And did all that stuff. Oh, I. Yes, and but I am a diver. So oh, you're a diver Yes, I'm a diver for the last 30 years. If I was diver first, maybe I was not a doctor. Okay. So, that, that, I, that I have a passion. Okay, that brought up your interest in this in this area. And when did you establish yourself on Bonaire? Well, today it's one year. Today is one today year. is one year. Yes. What a coincidence. Yes. Or do you do believe in coincidence? No, I think the good energy of the island just catch my heart now. And, and originally you're a Brazilian. Yes. From Copacabana, from the beautiful no. ladies on the on the on the beaches. Or? No, from the south, from, from Curitiba. Okay. And how did you come in contact with Bonaire? And then we will go into to. Well, to, I, I was here the first time in 2012 mm -hmm. to diving, so I came back just as a tourist. As tourist, yes. So the first day, first time I was here, I stayed here for 15 days, just diving and enjoying the island, and it was uh, perfect. You know, it's calm and nice people, nice diving. So I come back sometimes. And I was not expecting to work here because I, uh, I, we know that Dr. van der Vaart was very famous because everyone knows him. Okay. And he looks uh, pretty younger than he was. And uh, so I never met him before. But uh, in November, last October, he was trying to retire and he was looking for someone to come. And I worked with them, the Divers Alert Network. So I was uh, working with them for almost nine years and doing volunteer work. So people from them knows me a lot. And then Dr. Rickard asked to them some information about some doctors. Here, here I am. So, so just that. And you moved with the whole family or you're alone? No, I am alone. I'm okay. alone. And I was looking to go out of the hospitals and for the uh, out of all the adrenaline stuff that I was doing. And we have plans to the recompression chamber to, to become a diving training, um, a medical diving training center. So we want to teach people to do what we are doing. Okay. We will be back with you. This was the introduction. Thank you. So everybody knows who is Luisa. Lucia, sorry. Lucia. Rick, si, e a bira konosí ku abo ta presidente di un fundashon. Si. Pakiko un fundashon i no un negoshi? Pasobra Dick ta kere asina for di dia ku el a sete op. El a pensa ku e ke hasi un fundashon, anto pa e ta stand alone, anto pa sete op mas mihó ku ta posibel. E tin su vrijheid den esei, kon di richt e in di un tal manera ku e ta yega e eisennan ku mester, anto ya, e mester di hou rekening ku muchu kos ku no ta inspectie enzovoorts. Cual ta, ya, E pero ta kai normanan bay su, basta haltu. e ta kai bay supervision di VWS? Sí, plus inspectie Hulandes, Ministerie van. Dat is ook, door di VWS, door di Ministerie van inspectie. VWS, sí. Sí, dus eigenlijk e stichting a, nou ja, eigenlijk Dick a ripara cu mester di un chamber na Boneiru. Pasobra ora por ora ta tin mucho mas tantu divers ta bini Boneiru, anto cu nan haya nan cu problema, Nan mester di un tratamentu mas lie ku ta posibel. E tempu ya ku bo tin bula un pashènt mand'é Kòrsou, e avion tin ku bula bou bou bai Kòrsou. Di baina di mishi mishi ku laman. Awendia nos tin e kabina por por wòrdu butá bo e preshon, ku eigentlik no tin muchu kambio di preshon awor aki mas, dependé ku avion bo ta bula kuné. Dus awor aki ta un tiki mas fásil. Dus acaso cu e chamber aki na nan nos no por laga e traha, e rei nos por bula bay Corsou anto bula cu e personanan boy boy presion. Pero di mes bo kier nan aki nan pasobra cu aki nan nos por yega mucho mas lihe. Logico, si. Si. Dus anto ta na diesnuebe ochenta i seis Dick a richt op e Foundation Recompression Chamber Bonaire anto. Nos a haña doná, Boneiru a haña doná for di Koninklijke Marine un hyperbar tank. Esei tabata un chikitu di un persona. Anto despues el a bin ripará ku eigenlijk lo ta mas mihó pa nos tin un mas grandi. Anto tiki tiki nan a sera sèn, anto yega na 2006 kumpra e chamber ku nos tin awor aki. Awor ki ta diferensha entre hyperbar ku e chamber? What's the difference between that? E chamber, dus, dus eigenlijk e kamer, e, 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 e chamber, bo por buta un hende den dje, anto but'é boi preshon. Esei ta hyperbar. Oké. Sí, anto bo por trata hende door di esei. Laga bisa ku un duiker bai, bai duik. Ei un problema. Anto e keda muchu largu boi awa, su kurpa ta akumulá stikstof. Dor ku e akumulá stikstof, bo tin ku bin ariba poko poko pa bo was uit pa e stikstof sali bèk for di bo sistema promé ku bo yega ariba. Ku bo bini ariba muchu lié, e stikstofnan ku tin ya primí den bo kurpa ta bira luchtbel. Anto e luchtbel por sera bo adernan, bo slagadernan. Anto. Di bo kurason par'é. Para bo kurason, e por bai den bo den bo brein. Selebre, si. Waardoor un brasa no ta traha, un pia no ta traha. E por duna masha hopi problema mes, ai hasta bo por muri door di dje. Ok, just to come to come to you by to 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 compliment what he's doing so the people can understand. I had a brother-in-law and of as as a matter of fact the first husband of Dr. Bernabela was his soulmate and another guy in Curacao. They used to jump from the north side of of Curacao to go spearfishing. And they went down. And then for the first time I was a little child, I, my, my brother-in-law, and I heard the name Benz. That's the diver's illness. Can you explain what it is? Well, it's very funny because bands are indeed is curved. Is someone that is curved like this. And when they uh, realize that people that are under pressure, working or diving, because if you are like in the tunnel going down into the earth, you are, you are in a big pressure too. So these big tunnels that we have in the in the big cities that are crossing like a mountain, yeah. when they are um, digging that with mm. the big machines, yes. it's like they are in 40 meters under the water. The pressure is so high. So these guys, worked in the first they were work digging um, the subsoil of the bridges. So it, the first bridge was Manhattan Bridge. So it was a caisson. Uh, I don't know the name. A caisson, like, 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 like a box. Yes. yes. A caisson. Yes. How, they, how they build the, the bridge of Curacao. Yes. They build with caissons. So yes, okay, yeah. yes. So, this, so it was the disease of the caissons saying that inside the boxes, the big boxes, but it, they go there to the funeral. That was another caisson. Okay, okay. Because the guys dies because that. And so, nobody knew, knew why. And they don't know and, why. And that's the but first time. Yes, they understand that people that are coming out of the the caissons with the uh, body curved like this. Oh, oh, they are look like the ladies at that time. They remember that they used that corselets that make corset. This. Oh yeah. So the blades are called that they are bent because uh. of the corsets, and the guys comes from the caissons like this, okay. in a hard lot of hard pain or like step-ins. Yes, so step, step ins for the ladies. Yes, so right, this okay. is the bands. So yeah. they didn't know that time it was a disease of the pressure, but they are studying why they are bent. So they start to study that. And who discovered it? Oh God. Okay, uh, wait, wait, okay. No, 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 don't, don't, don't go, don't go in details. But so what, what was the essence of the of the of the the, the, the disease? So the, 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 the thing is, when you are under pressure, the gases that we are breathing, that is normal for us to breathe uh, over uh, the seas, they are dissolving into your blood. And into our blood, they have the right um, velocity, the right speed to go in and out. So if you're coming back too uh, faster, fast. too fast than we should do, uh, this gas uh, will not come like a solution, like smoothly breathing. They can make bubbles, like a, a Coke bottle. When you are, if you look the Coke bottle stand, there's no bubbles inside. Yeah, of course. But if you start to move that, you see the bubbles. Yes. So it's like that. You okay, have the bubbles, less, and okay. the bubbles are coming out in the wrong way. Ok, ta bon ku bo a splik'é. Dus e, e, e gasnan ku, ku normal nos ta, nos ta rosea, nos tambe ta alé awor aki, pero e ta hasi efekto. No. Ora nos bai abou tampoko en prinsipio. En prinsipio. Ta ora nos ta bini muchu purá ariba, nos ta sakudié, laga mi bis'é. Nan ta bira balòn di airu. No, no ya e sakudié. Um, laga bisa ku bo bai uh, banana. Ki ora ta kuminsá? Ki ora, ki ora ta bira peli, laga bisa, where is the turning point? 20, 25 meter. Anto ba spanta, anto buta bai ariba. Esei ke men ku ku bo ta ei bou na mei ora largu ba build up sierto amount sierto montante di gas den bo sistema. Ok. Anto ku bo bai abou bai ariba bek poko poko manera aki nanan e bon di Boneiru ta ku nos tin E drop hopi hende ta off? dai for di kosta. Si. Dus nan ta bai poko poko bai e drop off bai trankil. Ora i bini bek poko poko nan ta landa bin bek ariba nan ta wak aki nan ta wak aya. Te ora ku nan sali pafó, nan a saka tur e gas ku tin èkstra den sistema. Pero ku bo bai abou, bo keda trinta minüt, kuarenta i sinku minüt ei bou nan, anto bo load, anto spanta, anto buta mi ariba. Esei ke men ku e gas no ta haña chèns di sali di e manera normal kual ta dor di hala rosea. Anto ei e ta forma bèlen den bo kurpa. Anto e por forma eigenlijk henter bo kurpa dor. Tur kaminda nos ta bou op gas, pero esun di mas fásil ta manera fèt, spier, múskulo. Esun di mas difísil ta wesu, pasobra e doorbloeding di wesu ta tiki. Dus ta tuma muchu mas tantu tempu pa bo haña. Sí. Den bo gewrichtnan tambe ta bai basta lihe. Hopi hende ta haña manera Bens ku e tabata splika, bo ta mira manera un marmer effect riba bo kueru. Ki ta marmer yu? Marmer ta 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 marble. Ah, manera e manera oke oke manera flor ei. E design di e e flor awel asina bo ta mir'é na bo kurpa, na bo kueru. Oke. Anto ta pasobra ku eigenlijk tin bel den bo bloedvatennan. Anto e sanger ta sigui kore. Ok. Anto e un camina ta bunita ros, anto e otro un camina bo ta haña manera un marmer effect. Bo a comprende bo, ok. E ora ei bo a constateer, ok, oh that's the mark, ok. All right. This is from the internet, it's not a patient of mine, No, okay, of it's a course. random image. Ok. Ok. E ora kiko e ora ki e kamber e ta hasi? Manda bo bek de 40 pia of 40 meter? Si, antes eigenlijk um, uh, hendenan mes, duikersnan mes a ripara ku eigenlijk ku nan manda un hende bek abou. Ku e ku e brasé bai abou ku e. Brasé bai abou kuné, e ora ei su klachtennan ta baha. Dus nan tabata purba hasi esei, anto bin kuné poko poko bek te ora ke sali, sperando ku tur kos ta sali. Pero esei ta trese mas riesgo kuné. Ku si, pa tur dos. Sí, pa tur dos. No solamente esun, esun ku ta Ku tin tin e problema problema, kaba, pero si. esun ku bai abou èkstra trobe. Pasobra bon sa ku ta su body, ku eigenlijk tambe tin di, tin di mas gas. Sí. E ora nan tur dos ta haña nan ku problema. Dus ta mihó nos saka nan, hinka nan den un chamber. E chamber bo ta buta e, e pashènt boi preshon bèk pa E preshon ke Saki bek. e preshon ke ta te abou aya. No, no. Dese mi kere No, no, puntra. no, no. The, the, the pressure that you use to treat people is the pressure enough to the bubbles goes out. So It's not imitating No. the depth where he No, was in. Not necessarily. Okay, not necessary. Okay, fine. Fine. Bo mester Okay. dje djis pa e e bèlenan bira chikitu ku eigenlijk nan no ta pega Na kant di bo. Ku nan no ta un obstrukshon mas. Okay. Si. Anto e rei tiki tiki bo ta trese nan ariba bèk anto un tratamentu. And where is the where is the where is the the critical point from diving then? Is it 10 meters? Is it 15 meters? Is it 100 meters? It's underwater. Fe ora bo drenta boi awa. But but how how deep? Ku bo keda Snorkeling al? There's no, there's no. Ku bo keda dos meter largu tambe bo ta bou op mesun gasnan den bo kurpa. Oh, okay. Ku bo bai mas hundu e preshon ta mas grandi, e gradiënt ta asina haltu ku e ta bai hopi lié. Okay. Just just for curiosity. Yeah, yeah, yes, that's very I'm for not you. I'm not a diver, but for curiosity. Sometimes you see the Japanese. They dive pearls without aqualung. They go. Those ladies, beautiful ladies as a matter of fact. Zoop. I don't know how long they stay, and then zoop comes up because they're out of breath. Okay, it, but it's different. It's a completely different physiology. Oh, yeah? Because when you have the tank, you are breathing the same air here. Yes, as, Down. You, as down. When they are doing apnea, they breathe this air, goes Go down down. with the same air that they come back. So they don't change it. So they Exchange keep it. the, they keep the, the air in their lungs. the same amount of gas. Okay, so it won't affect them. Yeah. Bo no ta build up mas. Okay, where does then the critical point starts to building is when a Na momento na momento ku bo ta bezig ta usando un tanki, Aqualung, si. henter ora bo ta bezig ta tumando mas gas, Okay. eri bo por build up e hoeveelheid ah, ku bo tin okay. den bo kurpa. Okay, cool. Pero ku bo, mane e gainan aki ku ta bai te 150 meter, nan kabes no ta bon trouwens, te 150 meter ta kaminda ku e piská kòrá. No, no, ku yama, bai wak ku tin ei bou nan, di e manera ei. Okay. Pero ya. Por hacié blijkbaar si. Nan por yena nan nan pulmon cu asina tanto aire, anto bay te eibounan bini bek. Pero esey ke men cu e e gasnan cu mi tin awor aki den mi curpa, plus e loke cu tin den mi pulmon ta bay cu mi abou, e gasnan den mi pulmon ta bira ora por ora mas chikito, mas chikito, mas chikito, ta bira un bel chikito. Mi pulmon tambe ta bira mas chikitu, dor mi yega bek el a yega mesun normal bek manera e ta ta. Ma komprendí. Dus p'esei e no tin un E problema. no tin effect, oké. Sí. All right, so I understand it also. Because why, why those guys, and again, the, the anecdote that I told you from my brothers-in-law, because they didn't have Aqualung that, by, that, by those time. But I never heard them talking about bands. They went down, Sí. and they were, how you call it, challenge each other. I can go low. That's why the, the, is the, the capacity to hold on. Okay. Sí, ta te e tanto minuut ku bo por hou e vol. Okay. Pero tin otro problema si ku ta tin ku e hendenan ku ta dive pearls nee. Dikon pasobra nan ta den un boto, anto den e boto tin un pomp, tin un motor. Anto nan ta bai ku un slang abou ku Sí, un kos un na masker. kabes. Anto e pomp ta bezig ta pomp airu for dje ariba te eibou. Dus esei ke men ku nan ta haña extra airu. Dus Ok. eseinan si por Keda hopi tempu. keda largu, anto nan mester bin bek poko poko tambe. Okay. So si nan tampoco no wase uit si nan bin den un bia ariba. Okay, you you were talking about two two types of signs when they comes up. It's the, the bands, Mhm. just- and also what you just told me the their their, their The skin The, the skin the Yeah. skin Skin thing. bands. What are what are more signs that Well, joint pain is something interesting. Uh, sometimes chest pain, or um, they they relate. They, they say that they have a weird feeling of uh, malaise. They are not. I'm not feeling right. I'm not feeling right. I'm feel bad. But like when you are starting a dengue fever, you don't know something is wrong. I'm not normal. But do, do And they then- do they start feeling in the depth or when it it comes out? depends. It depends. If it starts feel bad, as feel bad under the water, probably it's worse. In general, it starts 10 minutes or until few hours after the dive. Okay. And people that are, are not uh, healthy enough, not fit enough to do that, people that are not drinking enough water or having too much beers or too much alcohol, we know that these people uh, can have these symptoms. And sometimes the diver denies that it's not happening with me. Okay. So they don't want to go to the ER. Ok. Mi tin, mi, mi tin un pregunta mas, riba esei. Segun mi, mi ta benta su nòmber, pero un amigu di mi ku ta gusta sambuyá, ta ku e kreft. E ta bisa mi tin e stikstof ku bo ta bisa ei, por tin otro efekto tambe. Ora e ta bou, e ta sinti e dushi en ke bin bèk ariba. E tin, e tin un hallucination. Sí. Eh, ta bèrdat? Sí. Sí. Sí, sí, sí. E di e ta bisa e ta pió ku marihuana. It, it's open a a beautiful world. I don't want to come back. I want to go deeper and deeper. Is that also Yes, this is uh, narcosis. So all the nitrogen that you are absorbing, that's the same gas that make the bubbles. Yes. Uh, it's like a martini on your head. We call this the deepest martini because it's like you are drinking. But it's the gas that is making your uh, neurons, your brain doesn't Okay. work well. So everyone, everyone, it's not me, it's not you, it's not him, everyone. Uh, under the 40s has narcosis because the concentration of the gas, nitrogen, is so high in your circulation in your brain that provokes that. It's the same gas that they use in the surgical center to start an anesthesia. Oh, okay. Remember that uh, funny videos that uh, children that has anesthesia Yeah. to do that, and then they are talking a lot of funny stuff. I The laughing gas? Yes, Okay. the laughing gas. For perfect. Okay. So I have my experience. I am a tech diver, so I, I go deep. And when I'm on air, I hear voices. Okay. So I I can remember almost clearly everything that happens. And the thing the thing is the most part of the divers when they have this, they cannot remember clearly what was happening so they can make stupid stuff like Stupid take out decisions. yes take out the breathing mouthpiece. apparatus yes or take out in the mask or just going down i saw a It's very- like it's like on, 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 on land, who- somebody who takes too much crack yeah and doesn't know what, what it is. He thinks he can go through the lights and s- Yes, or, or like a, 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 a guy that is drunk, like Yeah, yeah. it goes away and take out the clothes. Yeah, or yeah, yeah. Just go to the to the policeman and say you were stupid. okay, you know? okay, okay. And or so that or- happened. It happens. It happens. Is, is that the reverse of bands? no. No, no, no. No, No, it's tin a- un otro, Ja? otro reactie. Door die, door die e opbouw e hoeveelheid stikstof, um, e ta trigger bo brein pa... Bo hallucina. Si, un tipo di hallucinatie. Bo hallucina. Okay. Okay. So we, okay, where do we stick now? That's uh, I know now Okay, again. Just for you know, it disappears when you come up. Yeah, yeah, yeah. yeah. Disappears completely. Bo ta with- back, bo ta Yes. saké back, dus e ta disappear. Okay. Anto hopi hende no sa kiko nan a pasa den tampoco. Ta pesey semper bo mester bay cu un buddy. Buddy, ja. Anto tin chance cu e bia aki bo bay, anto bay bon bon, anto cu bo buddy tambe, anto un otro bia bo ta bay, anto bo ta sintié sin sa. Anto Oké. eri cu buddy si bo draai bisa bo, hey, e guy ta reageer straño, Straño. ban ariba bek poco poco. Okay. Si, E ta pa yuda. proteha otro. Si. Okay. What's the critical time limits between discovering the Benz disease and the treatment? Let me put it more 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 no, more sharply. I, I to, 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 to save the guy or to save the, the persons. It depends on the manifestation of the disease because uh, if it is some parts of mild disease maybe can go alone away. But we don't know that if, if this guy has uh, can have consequences of that, okay. like in the joint. It will be disappearing the first time, yes, and after some um, months or years, the joint, like in the shoulder, can just broke the bone. Oh. E kraakbeen, laga bisa ku un uh, un hende ta tin un problema den un gewricht. Anto el a bai di su mes. Pero bo a haña schade den bo kraakbeen ku bo no sa di dje. Pasobra ta e momento ei bo a sinti e doló, despues e doló a bai. Despues di tempu, dor ku eigenlijk bo a haña schade na e kraakbeen, e kraakbeen ta disparsé, bo kurpa ta ruim e op. Bo ta muri. Anto bo ta kuminsá haña doló di schouder sin sa ta di unda. Di unda. Pero loke eigenlijk mi pregunta ta esaki, ami ta dive. Ki ora? Mi a dive, mi tin un problema, nan a trese mi ariba. Mi ta mi ta na the pier. Ja. Is a critical thing to get me out of the water, go to the rechamber, the chamber. E prome kos ku nan mester hasi ta check wak ku bo hala rosea i ku tur kos ta ok. E volgende ta duna bo zuurstof. Ok. Dus tur e e E trayecto di pier pa bo pa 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 chamber. Ora nan saka bo for e awa nan mester kuminsa duna bo zuurstof te ora ku bo yega un kaminda ku eigenlijk Ambulans ta bisa warda bo. Dus bo tin ku yama, bisa nan bin buska mi, mi ta ku un pashènt den tal i tal situashon. Anto nan mester bini na e lokashon kaminda abo ta bayendo ku e pashènt. Anto bo tin ku keda dun'é zuurstof. Dikon bo dun'é zuurstof? Pasobra ku e bèlnan di stikstof, e konsentrashon di stikstof ta haltu den dje. Pero ku bo duna shen por shento zuurstof via di un masker e hal'é den, e ta wissel uit e stikstof pa zuurstof. Zuurstof bo por usa. Bo kurpa ta usa ta usa zuurstof en ta usa stikstof. No. Ta gewoon E algo ku zuurstof tin e zuurstof no ta hasi daño na dje si e No ta ta di hasi mas. daño. E bèl si. Si. Dus ku nos kambia e stikstof pa zuurstof, durante di e periodo ku bo ta bezig ta ta transportá, Bo ta cuminsa haci e bel mas chikitu caba. M'a comprende. Sí, dus. In in that sentence that I ask, should there be due to the fact that there is a chamber on the island? Sí. So, because I will I'll come back to that chamber. Don't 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 think that I will won't come back. But I think how to put the chamber in the context of our tourism, our industry, of also for our local people, is then the next step to build protocols with people when they are diving, with hotels and dive shops and whatever they are. Protocols The protocol that, that you that you just told me that you have to give them the, the Esei nan ta caba. Oh. Esei eigenlijk tur dive shops, tur tur dive masters, tur instructors ta wordo di train pa nan sa den un situacion asina kico nan mester haci cu e diver cu nan ta bezig cu. Ke mester e stichting su trabou. Esei ta PADI, Divers Alert Network, den tin diferente Pero organisacion. loke mi ta esei ta un balor agrega dje stichting ke ta existi, ke ta duna training no direct. Cada un, no direct, pasobra cada un instructor plus cada un diver ta haña un training ku ta avis'é si bo sinti tal kos bo mester aktua djasina. Ku bo body tin un problema bo mester aktua djasina. Ok, awor kon abo Santa spelen riba dje? Binticuatro ora abrí? Laga laga bisa un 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 diver tin un Un problema. un problema. E chamber ta binticuater ora pa dia abrí. Sí, ok, Binticuater ora pa dia abrí. Paso e momentonan di mas straño nan ta bel eigenlijk. Pasobra nan ta yega bek, nan ta bai hotel, e turistanan ta bai hotel of e hende di nos mes ta bai kas. Anto Di repente sinti nan ta doló. sinti algo, ya e ta pasa un beki. Anto e no ta pasa un beki. Anto e ta sigui bira ora pa ora mas erg. Anto ta yega un momento ku nan ta pensa, no, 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 mi por warda mas. Mi tin ku hasi algu. Anto rei nan ta contact eigenlijk of huisartsenpost of nan ta bai EHBO. Ora nan yega na eerste hulp, e rei nan ta wòrdu di screen pa wak si ta kiko e problema ta. Anto, hey, esaki ta un duiker, tin chèns ku ta algu ku mester wòrdu tratá den e chamber. E ora nan ta contact Lucia of esun cu tin dienst na e momento ey pa evalua. Te ora e dokter on call ta bay eerste hulp. Anto e ta haci un screening. Ku e ripará ku ta algu ku ta dive related anto ku ta un decompressieziekte, e ora ei e ta bai kuné mesora tanki anto buta e persona den e chamber anto but'é bo e preshon pa e por was uit e stikstof ku tin pa baha su complaintsnan. Kuantu hende bo por atendé pareu? Bueno, bueno, bijvoor, bo ta, bo ta geef aan, bo ta geef aan ki ora sini. Sí, bo ta sinti. Ja. Wak, tin hende ku tin luchtbellen den nan brein. Anto nan no por move un brasa, nan no por move un pia. Esei ta buta ku e shon ku tin rònt di dje plus e mes ta bira angstig, anto nan ta drai bèl mesora. Ku un hende haña den su lomba un luchtbel, anto un pia e no tin kòntròl over di dje, mesora nan a bèl. Pero ku nan tin un marmer effect chikito aki nan, anto nunka nan mira i anto nan sa di dje, nan, ya, Nan pensa ku e ta pasa. E ta dwe, e ta pasa. Anto nan por tin chèns di warda mas largu. Pero ku bo tin e bandsnan einan, esei un ke men ku ta e úniko lokashon kaminda bo tin problema. Ok. Tin chèns di mas kaminda ku bo tin problema, pero bo no ta sintié ainda. Ok. Unda tur órgano den bo kurpa tin pijnreceptoren. Dus bo kueru tin masha hopi pijnreceptors. Bo era kini pi un hende ta bula. Pero ora bo yin ku un angua, ora bo pasa e kueru ei, ei bou nan hende No ta sinti nada, ma komprende. Si. Dus ta depende di na unda e problema ta, kuantu kos e persona Ki ta sinti. señal e ta duna, si. Ta p'esei e ta bisa ku ya, tin hende ta bisa, ya mi ta sinti mi bon. Mi ta sinti mi bon. Pero e sa, e sa di Pero dikon. e sa ta kiko. M'a komprendé. Dus eigenlijk e partner of e dive partner di e persona tin ku keda alerto wak van oké bon nos tin kuantu tempu eigenlijk bezig awor aki despues di e duik e ta keda sinti kos aki mihó mi laga e check tòg. Tin un tin un limit? Binticuatro ora, 48? It depends. It depends also. Depends. The medium time of the divers that has this first symptom and to get into the chamber when they need that, it's four hours. It's a medium between. Average, yeah. Average, yes. Until 72 hours, sometimes we put the guy into the chamber. Then we are not treating the bubbles. We are treating the consequence of the bubbles. So we will try. We, are, we will always try if there's a if there's no contraindications because this is important too. So we will try, we can try to do that. Okay, how many patients at the same time you can treat? One, two? Comfortable, comfortable, two. Very comfortable and lay down. But if you need to treat like uh, five people, we can do that. And then go back to the foundation. If we look into the future, mm -hmm. we started with 60,000 tourism. We are now 200,000 with 500,000 uh, the cruise tourism that's also diving. Uh, I don't know, you have to go for, for 60 people, but is there expansion? You need to expand? No, na e momento aki nos no mester di expander, loke si nos a bezig cu ne ta awor aki di manera cu e chamber ta, nos tin tur cos cu nos por funciona bon. Y bo ta tene bay control? Tur cos boy control. Dus nos por keda binticuater ora pa dia abri, ya shete dia pa siman sin problema. Loke nos a bezig kuné awor aki ta pa wak ku nos por upgrade sierto ya partinan den e chamber. Anto eigenlijk un kos ku nos no a beleefd mes ainda ta ku bijvoorbeeld Dick aki a spaar masha hopi hende mes di mantené nan pia na lugar di wòrdu. Mi kere hasi dive promé despues. Oh, tabata dive promé. No, pasobra e foto tabata recompression for diving. Si, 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 si. But they also told us that it's very efficient for other diseases. Yes. Okay, that's that's now the second part of our interview. Ah, okay, sorry. He was too well. He said I would I would forget that. No, but dikon? Dikon e di dos pidi? Abo Gerardo, abo ta drenta komo dòkter nan bisa. Sí, pasobra wak, en prinsipio ku un persona tin un herida na su pia. Sí. Anto e herida no ke ser. E ta keda bira mas grandi, ta yega un momento ku e tin bai operatie kamer, nan tin ku bai limpia e herida, nan ta raspa kita e pidanan ku no ta bon mas. Anto pa haña ya tissue ku ta Karni sano, si, karni sano. sano pa e sera bek bon. Tin bia hasta ora bo hasi esei e persona ta keda bai atras. Anterior nos por wòrdu pidí pa bin den consult pa check wak si e herida aki ta algu ku lo por kura ku bo buta e persona boi preshon ku zuurstof, ku shen por shento zuurstof. Dus una bes ku nos hasi e tèstnan ku nos tin ku hasi anto ripará ku e por mehorá mas lihé dor di Hyperbaar zuurstof, dus eigenlijk Bou di preshon. preshon anto laga e tuma 100% zuurstof. E ora ei nos, esei ta kai bou di zorgverzekeringskantoor, bou di ZJCN, ku e ta wòrdu kubrí ku nos ta bota e persona den e chamber, dun'é su tratamentunan, e por bai te kuarenta biaha, tin biaha ta ménos e persona kura kaba, anto. Pero splika mi ki ta e relashon Si si the relation I want you to explain the people. If the the balance is relation between getting out the nitrogen. Si. Now you have people who has a wound. What's the relation between Yeah. oxygen and wound? That's what. Ja. E um, E relashon. E, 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 ja, relashon. E relashon ta ku um, Nos ta usa e chamber pa hasi e belnan chikitu, anto pa laga e stikstof ku tur e otro gasnan sali poko poko ora bo trese wende riba. Pero si tin un lokashon riba den bo kurpa ku no ta hañando oksígeno, ku mi bot'é bo e preshon anto mi dun'é zuurstof, mi dun'é oksígeno, e oksígeno ta yega kaminda ku eigentlik normal e no ta yega. Anteori si e herida ta cura mucho mas facil. P'esei mi ke puntra, tin un, no, p'esei mi ke puntra, tin un relashon entre, pasobra hopi biaha, mi ta duna un ehempel pa bo komprende mi bon, pasobra bo ta dòkter, bo ta komprende mi mesora. Mi, mi ta tin un ruman a haña desgrasia, el a haña doorlichtwond. El a bai Kòrsou, el a, sorry, el a bai Venezuela, nan a pone boka abou, nan a tira suku. Riba su, riba su, riba su, su, su herida. Herida. Ok. Dus loke mi ke bisa e kòrsje ku ta forma ei, Sí. e, e, mi ke punta ki relashon e tin ku, ku hairu, ku oksígeno, pa kura e herida. Ja, ta- Esei mi no a sinti ainda, òf al menos ami no a Pero komprondé. ta bo kurpa mes ta kurando e, e herida. Ah, ok. Solamente laga bisa un, un, hopi bia nos ta buta pashèntnan ku tin suku. Sí, suku, vooral suku. Diabetes. Kiko ta pasa ku un persona ku tin diabetes? Su bloedvatennan chikitu, e fijne bloedvatennan, nan ta kibra, nan no tei. Dus eigenlijk bo ta un pida kueru ku no tin sufisiente oksígeno ni sufisiente kuminda. Anto p'esei bo ta haña un herida mas lihe. Un doorlichtplek manera bo a kaba splika, ku eigenlijk ta un hende ku ta drumí anto tin un preshon na un kaminda so, ta buta ku e bloedvaten chikitunan Tambe ta kibra. ta komprimí ku e oksígeno ni kuminda no ta yega na e pida ei, tambe ta muri. Anto e ora ei loke bo por hasi ta buta nan bo e preshon, duna nan zuurstof 100%, anto e ora ei dor ku ta 100% bo a duna nan e ta yega einan tòg. Anto ta reviva. Bo curpa por traha bloedvaten nobo. Ok, e tin regeneracion. Juist, Ok, pa regeneracion, anto e rei. Pero mi ta dokter. Bo ta herstel mucho mas lihe. I'm not a doctor, so I'm trying to dig out, dig out of the. Si, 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 si. But the oxygen, it over impression. But it doesn't work if you take a, a bottle of oxygen and breathe here, it's not the same. No. You need the pressure. No. So if you put the right pressure, and oxygen is a medicine, so it has doses, has time to apply, and the way, the right way to apply. So we are looking for the healing of the wound, making new vessels, as I said, Yes. and the pure oxygen, the, the free forms of oxygen that we have in these conditions, they goes to the wound and they can uh, make the bacteria that are there, probably, stop to grow. The, the, the one who putrefy the, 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 the flesh. Yeah, so the, the, the bacteria that are there. Sì, da putri, putri, sì. Sì, sì, eh, porque. Eh, sì, dale, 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 dale. Somos, somos trilinguales, somos multilinguales. salimos, salimos. so the, uh, the oxygen goes there because there's not oxygen arriving. Okay. So goes oxygen to nourish the cells. So the cells will, will have uh, oxygen to live. They will stop the bacteria to multiply. So see, if the bacteria are not multiplying, they are not They will making stop the harm. process of- Yes, yeah, yeah. yes. And these new vessels. Other other thing that the uh, oxygen can do is um, Yeah, the way like a, out. like an anti-inflammatory drug. Mhm. So the only the oxygen goes there, they starts process in your body that can uh, starts the heal process as all your body, not Okay. only the place. Ok. Rick, awor un kos interesante pa prome nos yega na e pregunta, pa tende mi ta hasi e pregunta si bo ta kontest'é. Si nos a mira ki bondat oxígeno tin den kura bens, kura herida, nos hende normal tin mucho tiki konosementu kon kon usa e oxígeno den el aire? Por ehempel, den yoga por ehempel, no kontest'é ainda, pero nos por hasi mas uso di oxígeno limpi? Puro of oxigeno puro, nos tende oyente. Cordé bo conta mi. Oyente, bo ta na liña. Nochi bon tardi, tende na idea tambe. Tende nochi, como piscador no, mi ta sinta bo mi ta scucha e programa, mi sa volke con nan hopi mi sa un tiki di nan, no e informacion mas, pero piscando no, ora mi ta pisca, pisca di fondo, foral pisca cora, cu ta biba basta hundo, Anto bo ta hala e piská i purá, dus men hand fishing, bo ta hala e piská i purá bin ariba, e piská i ta yega asina grandi, e blas ku tur e kosnan ei. I ki diferensia òf ki igualidat lo tin entre esei anto ku e hende ta subi liña? Ta mesun proseso segun ami anto. Mi ta skucha. Bon. Danki. Ok. E pregunta ta kla? Si, ta Eddie. Ta Eddie Christian, si. Si, si, si. Sí, ta eigenlijk Tin mesun proseso? Tin mesun proseso. Dikon pasobra e piská kòrá ku ta na shen, doshen te te sinkoshen meter ei bou, tambe tin e e e gasnan opgebou den den su kurpa. Dus ora bo trese ariba, e gasnan ta traha bòbel, anto eigenlijk nan ta bira manera un balòn. Tin bia bo mira nan wowonan asina grandi, nan tin den nan barika piskánan tin un. Un saku ku nan ta mantené un montante di gas den dje pa wanta nan na e e E preshon. e dipte ku nan ta. Anto ora bo trese nan riba, e kos ta hincha, anto e piská no por bai abou bèk. Ku su wowonan ta tur dañá, kla, mat'é numa anto but'é kla pa kome, pero si eigenlijk bo ta bezig pa pa piska pa spòrt, E ora ei bo tin ku bora na su barika, bo tin traha un buraku chikitu, laga e airu sali, Enton si laga no bai e bek. piská no por bai abou bek. Ma komprendé. Ok, hopi bo tin. E dus Eddie, e Pero tin tin sim, mesun e tin similaridat. Sí. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, Eddie Zaragoza. Bai bai. Bon tardi na bo invitadonan. Mi ta bai hasi un pregunta, anto si mi tin ku hasié despues na ingles òf na spañó pa jefrou ku ta sintá i komprendé mi ta hasié esei tambe, pero laga mi kuminsá na papiamentu. Mi ta tende di divers ku decompress, ku zuurstof, ku stikstof, ku tur e stofnan ei. Ami ke sa si e dòkternan ei sa kiko tur e stofnan ku e diversnan ta bai kuné abou ei ta hasi na nos koralnan. Paso Stinapa ku tur hendenan ku ta tras di Stinapa ta bai ku mester protehá esaki, mester protehá esaya ku koral ta daña si awa i lodo bai laman. Awor mi tin gana di sa tur e stòfnan ku ta sali for di e tanki di gasnan ku e hendenan ku ku e heridanan tambe ku e e tur e konai ki efekto eseinan tin riba nos naturalesa bou di awa riba nos koral ku nos kosnan. Si esei tambe ku nan tin kos di dje. Pasobra ku nos ta papia di e diversnan ku ta masha hopi mes, mayoria ta bini djafó. Anto aki awi laman, awa di awaseru un poco bai laman pasobra ta daña koral, ta daña kiko. Awor kiko efekto tur e sorti stòfnan ku e diversnan ta bai kuné boe tin riba nos naturalesa? Mi ta warda, anto bisa mi si mi dibu puntr'é na ingles òf No, no, spañó bo pa tin e señor mester no. Mi entende. ta, mi ta, mi ta bai trese poco dòkter di piská. Sorry, e piská ariba bo puntra e piská kiko efekto tin, pero nos ta hasié despues. Pero bo pregunta nos ta bai atendé. Sí. E airu ku e diversnan ta usa den nan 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 Aqualong nee? ta airu komprimí. Dus ta gewoon airu boi preshon òf ku un tiki mas zuurstof. Dus e no tin efekto riba e E bestia. Riba e koral i riba esena. Ku nan mishi ku koral si e koral tin chèns di muri kaminda ku nan mishi kuné. Anto ya, loke ku nos a ripará ta sierto kosnan ku nan ta ku e Ku nan ta hunta. ku hunta riba nan kurpa, esei sí por tin efekto riba e koralnan. Ta p'esei tin sierto tiponan di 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 protekshon kontra solo ku sí ta bai ku e koralnan ku no ta ya richt schade Hasi daño na dje. Hasi daño na nan, sí. Oyente bo ta na liña. Nochi, ami ta kontentu ku mi tin un hende ku por invertí ku por informá e dos personanan ei na ingles, anto komprendé nan bon, anto ku nan sa tambe kiko nan ta papia. Sa, no? Mi ta sinti mi masha kontentu, meneer i juffrouw Fabien, promé bia mi ta tende e programa aki. Pero cu si, mirando y tendendo y mi a biba aki na Boneiru, locual cu Van der Vaart a haci, traha un clinica y tambe bini ke tanki pa yuda esnan cu bañanan cu problema bao di awa. Mi a sinti aki na Boneiru Ku ni e gobièrnu ni e pueblo no a reakshoná pa e bondat ku e hòmber aki a hasi na Boneiru. Pa motibu mi ta haña su mi ta haña su morto bai machá ami sa manera skondí anto e kos a sinti mi machá mi ta puntra nos tin balor di nos hendenan. Ku a bini pa yuda nos. Nos a tin e balor di nos hendenan manera meneer ku jefrou ku ta hasi trabou aki. Ami te puntra, ta unda e amor di prohimo a keda? Mi ta sigui skucha. Esei nos ta purba pa duna e rekonosimentu. I have a question. Along with Abel Saragoza. When I exhale, normally I exhale koolzuur, no? Mi sa kon e ta na ingles. What's what? CO2. CO2, yeah. CO2. When I do it underwater, where it goes? Goes in the bubbles, goes up and goes to the It, it doesn't stay in the in the no. sea. Mm -mm. So the the fish and the life undersea won't have any trouble with that. No. No. Ok, p'esei ta bira It goes up. Bubbles bai ariba. Bai ariba, den e ta kibra kla. Meskos ku aki riba nos ta haal binnen zuurstof, un tiki koolstofdioxide plus e stikstof. Si. Nos ta usa e zuurstof traha Pa nos mes, CO2, si. anto sak'é bek, mesun kos, mesun proseso ta sigui boi awa tambe. Ok. Uniko problema ku nos tin boi awa, boi konsentrashon ta ku nos ta Nos kurpa ta tuma muchu mas tantu gas, pasobra e gas ta wòrdu lèterlijk primí den nos. Ma komo Leo? Dus nos ta tuma ku loke nos no por verwerk. Juist. Eigenlijk, daar komt het op neer. Pero pa eibou e ta oké. As be, no, pa nos verwerk mester keda poko Keda poko. einan, nos ta oké. Si. Behalve ora bo bai asina diep ku bo ta haña stikstofnarkose òf, nou ja. Oké, dan ta bien, toch? Oké, e pregunta ku mi a hasi abo. Nos nos tin tiki conciencia, are we too much, too little conscious how how worthful pure oxygen is to inhale? Like the yoga people in India, they do it with meditation. Yeah. Yes, but, but we, I, I, I inhale like, like, like. It's not about pure oxygen. We had, we had no conscience about our breathing. Breath is the first thing that you do when you are we are born, born yes. and the last thing that you do when you are dying. You breathe it out. Yeah. Yes. so uh, this middle time you have to breathe well, and this is something that uh, modern people doesn't do go very good. So is there is there a, un, un, un formula for it? Is there a formula for well breathing? Tin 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 hende ku ta ku ta duna training den ademhaling pa bo por hala rosea mas mihó. Mas mihó, oké. Mas kontrolá. Of pa bo kasi hiperventileer pasobra yori bo ta bou op mas oksígeno den bo kurpa kual ta buta bo sinti bo mas mihó, bo ta rekuperá mas mihó. Oké. If somebody there came in and we don't go public with it, I I saw I let her see. If somebody has a a wound that won't heal, what should he, he she do do? to get in touch with you? Can he come directly or should it go via the us? Si, eigenlijk si si e tin un herida e tin ku bai su dòkter di kas. E ta bai su dòkter di kas, su dòkter di kas ta chèk wak ku ta algu ku por wòrdu tratá fásil si òf nò, anto e ta bai dun'é e tratamentu ku e mester. Por ser ta un antibiótika anto el a drecha. Òf ta sierto krema mester unta riba dje anto el a drecha. Si e ripará ku e ta muchu grave, e ta bai wòrdu mandá pa hospital, pa dermatoloog òf pa shirurg, dependé ki e lokashon anto kon kon grave e problema ta. Normal e shirurg ta chèk wèr si ta algu ku mester di hiperbaar zuurstof p'e òf no. Pero e pashènt mes tambe por pidi Van, hey, bosnan ke check pa mi si e kos aki no Ta por bira yuda remarke, ok. pasobra ku mi no ta derechando. Mi ta derechando, ok. Esei nos ta tin un situashon asina na Sint Maarten. Ok. Eigenlijk un pashènt di Sint Eustatius ku no por a drecha, el a bai Sint Maarten, nan a oper'é. Anto el a ainda el a keda bai atras, el a perde tenchi, el a perde van alles en nog wat. Anto despues e a buta nan boi preshon pa manda pa mand'é aki nan, anto su herida a kura. E no a sigui bai atras. Hopi bon. Nos tin oyente na liña i ke bo por kontest'é, anto djei tambe sera e programa bisando ki bo ta invitá e pueblo. Bon? So nos ta yega ora. Sí, papia bo. Hallo. Sí, papia. Hallo. Sí, papia. Hallo. Papia bo numa. Sí, sí, bon tardi. Mi ta masha cortico. Wak, na Boneiru, bonerianonan, e asunto di duik ei, Nan ta masha popular tambe, no ta un un deporte hopi gusta na pa boneriano dor ku e situacion di bai bai awa ku e tanki pa nos anto ta nos ta considera algo hopi peligroso. Pasobra ami mes por a ami por tin tur posibilidad ku por a siña drive pero e risico pa mi ta hopi alto di bai bou di tanki ta pasey mi no ta haci'e. Sí, na Boneiru eigenlijk tin tin poko hende ku ta duik. Danki Dios tin algun di nos hóbennan ku sí ke siña duik. Anto ku ke mustra e turistanan tambe nos ya e parti boi awa bunita di Boneiru ku ta un gran parti di di Boneiru. Ya, komo Recompress Tank nos ke bisa danki zowel ami komo Lucia na nochi i ya Bos di Boneiru pa duna nos e chèns pa por splika kiko e situashon ta ku e Recompression Chamber Bonaire. Anto ya nos lo sigui hasi tur tur loke por pa yuda pueblo di Boneiru plus pa tur e diversnan ku tin Ku ta biniendo pa ya ekonomia di Boneiru tambe keda gana bon. Mi kier agradeci bo. I want to thank you so very much. We did it! One hour. With Portuguese, with with Spanish. So I wish you all the best on this island. I hope you you are from you have an added value, we just heard it. E tin un balor agrega. En todo caso Van der Vaart nos ta gradicié cu esaki awe nos ta bisa tende he did a good job. Definitely. And he had a wonderful life. Asina tambe. Shonan te mañan cu Dios su poder. Gracias. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.